Bueno, estamos en este primer video de los aviones. Ahí dice, pendejo. Lo uso para que ahora el fuego. Es muy difícil. Adiós, te parche. Me muero, que me muero. Ay. En todo sin dinero. Con las pendejadas estas. Ahora reparé el avión. Ay no, dejo avión. ¡Ah, puta madre! ¡Puta madre! ¡Me la va a pagar! Miren este. Es hora de pelear. Es hora que mueran ustedes. ¡Ay! ¡Quita tu pie!
¿Cómo yo perdí? Ya se estaba practicando. Pero me morí aquí muy fácil. Y ahora estoy pinche feo. Cobíjate también. Doble. Pero de contra yo sabo mismo, estoy cansado, pues a una casa. Fue al baño y hacía una casa a la niña. Fue humano, era un cazador, hacía humano, como hace todo humano, allí. Contra una buena edición. ¡Sofía! ¡Sofía, lo he derrotado! Lo he derrotado. ¡Lo hice! ¡Eso! Soy más valiente que tú. Tú eres un noob. Eres un noob. Noob, noob. Tan feo. Veo. Feels like a dream, feels like magic. Now I believe I can have it. Sofía. Tell me, all of my wishes came ¡Qué true. campana! Shaped like a billionaire. Shaped like a billionaire.
tamu. Feels like a dream, feels. Download the Temu app and shop like a billionaire. Tamu. La manera más segura de acercarte al Señor. Sientes que tu fe se tambalea por las innumerables tentaciones que se presentan cada día, alejándote. ¿Qué haces? No, nada, primo. No es lo que tú crees, ¿eh? Es que soy seguridad en una discoteca en realidad virtual. Es mi nuevo trabajo. Sí, claro. ¿No me crees? Ponte esto, toma. No sé, ¿eh? Estás medio rarito. Y aquí vamos de nuevo. Mira, primo, este es el nightclub donde yo trabajo y estos son los elementos de seguridad que yo utilizo, ¿ves? Aquí puedo detectar para ver si hay metal. Este tipo parece que está limpio. Primo, con ese bigote se ve sospechoso, ¿eh? Bueno, la verdad sí, ¿eh? Aunque me dice aquí la pantalla que no se pueden utilizar gorras, así que gorra fuera. ¡Madre mía, qué feo! Primo, ¿y si lo dejas pelón? Así no tiene que usar gorra. Mala idea no es, ¿eh? Pero mira, voy a hacer algo mejor. Quédate quieto. ¡Toma! ¡No vas a entrar a mi club! ¡Fuera de aquí! ¡Le diste durísimo! Es que no puedo dejar entrar a cualquiera, primo. Esto es un club exclusivo. Pobrecito, se puso a llorar. Para hacer seguridad, primo, no hay que tener piedad. Vamos a ver cuál es el siguiente. ¡Mira esto! ¿Qué es lo que tiene ese en la boca? ¡Mira! Chicos, en el video de hoy le vamos a hacer bromas a la profesora. Sí, vamos a hacer que explote. ¡Que coma caca! Oye, eso fue un poco extremo, ¿eh? Bueno, eso sí es verdad. Pero una broma pesada sí se va a llevar. Ya quiero hacer la mejor broma del mundo, así que iniciamos con el video. Ok, primo, la vez pasada nos quedamos por acá. Vamos a hacer una broma a la profesora. Sí, vamos a funarla. Claro que sí. Estamos en el capítulo 1. Ya le hemos hecho todas estas bromas, pero mira, nos falta esta. La última broma, la broma más suprema. No sabe lo que les espera. Mi objetivo hoy será recrear las mejores escenas de Pop Playtime 3, pero aquí dentro de Minecraft. Y voy a recrear escenas como la de la señorita Delight, la parte donde el Dog Day está contaminado, e incluso la muerte del Catnap. Bueno, solo que para hacer todo esto, vamos desde el principio. Esta es la primera escena, donde ves cuando entras en Pop 3, Catnap te lleva en brazos y te arroja dentro de un basurero. Y luego tienes que hacer un parkour para escapar y colgarte con su mano. Entonces, recreé esta primera escena, comenzando con un mapa que tuve que construir por completo. Me costó mucho trabajo porque tiene muchos detalles, todas esas partes de tuberías y metal, etc. Pero todo salió bien y luego utilicé un mod llamado Blockbuster, donde separé a los personajes e hice una grabación del replay con cada uno de ellos. Y listo, terminé el mapa y quedó muy bien detallado, de verdad, coloqué las